Það getur svo í byrjunum að spyrja, hvað nákvæmlega sagðirðu við strákunni í hálfleik? Það var nú engin geimvísindi í hálfleik, við hérna ákvaðum bara nálgast þetta verkefni í seinni hálfleiknum á jákvæðan hátt og við gerum okkur grein fyrir að við gætum lagað alveg óbærslega mikið en til þess þyrftum við að leggja alveg greiðlega mikið á okkur, við hérna litum út eins og verðum ekki að leggja okkur fram í fyrirhálfleik en þetta snýrist það að sprengja sig út úr skelinni og menn voru þjakkar, langar úrslag til að gera góða hluti en það gekk ekki og hérna tókum ákvörðun það að þétta okkur hægt og rólega með seinni hálfleiknum og hérna gerðum það á móti fram líka, náðu ekki að fylgja eftir í dag, þá fylgdum við því heldur betur eftir og ég hef sjaldan verið jafn stoltur á liðinu mínu og ég núna. En slakur kannski á fyrri hálfleikunum var, það var seinni hálfleikunum var sagt frábær. Já, í ljósi framleiksins þá er þessi seinni hálfleikur ennþá merkilegri af því að hérna það auðveldalegin er verið að brotna og gefast upp. En við höfum trúið þess að erum að gera og hérna, uppskárum eftir því. Þetta til maður sem karakter? Já, hvað finnst þér? En mjög veist að þetta til maður sem mjög mikið karakter. En svona líka það að ná að halda í liðinu í sko, tveimur mörgum í 28 mínútur. Það hlýtur að segja sitt varnarleik og markvörslu. Já, já, ég meina, vörðu á frábær og Bjössi gjössalega hrökk í gang, sko. Þannig að, hérna, ég bara sjálf að sé svona framistu. Já, það einhvern tímann hægt að tala að byggja á góðan leikkafla, það það núna. Já, já, þetta segir okkur kannski svolítið sem að ég þekki liðið mitt fyrir þetta. Að hérna, vera karakterar og standa saman í staðinn fyrir að benda hver og annan og við sýndum það svo ummunar í dag.